¿Qué tal a todos amigos de YouTube? Estamos aquí en un nuevo video compartiendo y disfrutando desde tu canal, en mi canal. Y bueno chicos, como dice en el título del video, vamos a intentar cambiar los sonidos de un camión o de un bus o de lo que sea. Bueno, esto es muy fácil, pero consta de concentración. Bueno, lo primero que vamos a hacer es ir al link que les voy a dejar en la descripción. Vamos al navegador. Y aquí vamos a copiar el link, aunque ya a ustedes les va a ir directamente a la página, pero bueno, le vamos a dar acá en download y se les va a descargar. Yo le voy a dar en cancelar porque ya lo tengo. Entonces ya podemos cerrar acá y les va a aparecer un archivo RAR como este. Le vamos a dar clic derecho y extraer aquí. Les va a aparecer un archivo como este. Ese archivo lo pueden eliminar. Bueno, ya que les va a aparecer un archivo como ese, listo. Entonces lo primero que vamos a hacer es abrir este archivo y bueno, aquí ya es causa de concentración y toda la vuelta. Entonces vamos a ver. Les vamos a poner esto acá a un lado y acá vamos a crear aquí vamos a crear una carpeta en el escritorio. La vamos a llamar dev. La vamos a abrir y dentro de esta carpeta vamos a crear la carpeta vehicle. Nuevo, carpeta vehicle. Así tal y como lo encuentra acá en esa. Abrimos la vehicle en el pack de sonidos y acá también. Acá vamos a crear otra que se llama sound. Acá la abrimos y acá también. Entonces aquí lo que vamos a hacer es como en el pack que yo les di, vamos a buscar una que por ejemplo a usted le guste o no sé, una que elijan, cualquiera. Entonces yo por ejemplo voy a elegir la 0. Entonces la vamos a meter acá, en esta carpeta que creamos. Ya vamos a dejar eso ahí quieto. Y acá vamos a hacer la carpeta sound al escritorio. Esperamos a que se extraiga. Y listo. Tenemos la mula que le vamos a cambiar los sonidos, ¿cierto? Se me olvidó decirlo en un principio. Entonces vamos a abrir esta. Y ojo con eso, que eso es muy importante. Tienen que cambiarle la definición por el sonido que le pusieron. Mucho ojo en esto. Entonces vamos a abrir la vehicle. Yo aquí voy a eliminar estas dos. Eliminar ficheros, porque ya le había cambiado los sonidos. Entonces vamos a abrir la mula que le queremos cambiar los sonidos. Nos vamos a vehicle, truck
definición, muy ojo con eso, que ya es la definición la que vamos a cambiar, y esta la vamos a pasar al escritorio. Esto lo minimizamos y vamos a abrir el archivo que extrajimos de la definición. Esta la vamos a poner a un lado y vamos a abrir la def que creamos en el escritorio. Vamos a abrir todo hasta que nos aparezca esto, y acá vamos a buscar donde diga zone, acá sdDataX in zone, y acá dice un número, entonces lo vamos a cambiar por 0, por 0. Listo, ya hecho esto lo vamos a guardar y listo. Bueno, ya prácticamente los sonidos están hechos. Vamos a apartar estos para un lado. Bueno, vamos a cerrar esto y acá tengo la keyboard. Entonces vamos a irnos a nombre de usuario, vamos a buscar voz, así como cuando vamos a meter un mod. Yo no lo tenía en la carpeta mod, entonces vamos a cortar, pegar, y bueno, acá yo le voy a reducir el volumen de la música para que ustedes oigan cómo son los sonidos de la mola que tiene, para que ya ustedes observen que este truco sí funciona. Entonces esperamos a que abra el juego. Listo, ya acabo de cargar una partida que tenía. Listo. Ya aquí vamos a poner esto. Vamos a encender el vehículo. Mucho cuidado con esto. Bueno, no sé por qué el pito funciona como una de sirena. Entonces, bueno, una sirena de policía. Bueno, como ahí oyeron, suena como una sirena de policía. Entonces vamos a meter ahora sí todo lo que hicimos. Bueno, entonces ¿qué vamos a hacer? Vamos a ir a la carpeta más donde tenemos la mola. La vamos a abrir. Y estos dos archivos que acabamos de crear los vamos a meter acá en la mola. Acá en método de compresión le vamos a dar a no comprimir y aceptar. Entonces vamos a que se comprima. Listo. Muy importante que esos cambios los hagan en el escritorio. Si los hacen en la misma carpeta de la mola o del bus, puede que se le dañe la mola. Bueno, ya aquí lo que vamos a hacer es irnos a Vehicle, Truck, Definición, y aquí esa carpetita donde le cambiamos el numerito la vamos a meter acá. Acá le vamos a dar en no comprimir y listo. Bueno, ya acá los sonidos están metidos a la mola. Entonces lo que vamos a hacer
es probarlo en el juego. Si de casualidad o se por nada le cambiaron los sonidos, entonces tienen que meter el pack que yo les pasé a la carpeta mod. Eso es lo que me pasa a mí con esta mola, que le meto los sonidos y sin el pack no funcionan los sonidos. Entonces, ¿qué pasa? Le tengo que meter los sonidos a la carpeta mod para que estos sonidos sí me puedan funcionar. Entonces, ya introducido todo eso, nos vamos al juego para que ustedes miren que sí funciona. Bueno, mucho ojo acá. Mire que el sonido es diferente. Voy a pintar. ¿Sí pilla? Antes sonaba como una sirena de policía. Ahora suena ya como una mola de verdad. Ahora sí parece como más real. Ya el pito funciona normal. Y bueno, entonces que por ejemplo esos sonidos no le gustaron y bueno, toda la vuelta. Entonces ya lo que vamos a hacer es eliminar esa carpeta son del escritorio, que ya no la vamos a necesitar más. Y bueno, entonces lo que vamos a hacer es abrir el pack. Vamos a abrir el pack. Bueno, esperamos aquí que eso... Bueno, entonces aquí vamos a abrir el pack y la carpeta dev. Que por ejemplo no me gustaron los sonidos, entonces listo, vamos a la dev, vehicle, zone, y acá vamos a elegir uno diferente al que tenemos acá. Vamos a eliminar estos dos archivos y vamos a meter por ejemplo la 3. Vamos a meter las 3, ya podemos eliminar acá y acá también podemos cerrar. Vamos a abrir la mula. Aquí vamos a eliminar la carpeta dev, eliminar ficheros. Y acá vamos a introducir a la que le acabamos de cambiar. Listo. Entonces ya acá le vamos a cambiar la definición otra vez por los sonidos que le cambiamos otra vez. Entonces acá que está en zone le vamos a poner el 3. Si no te acuerdas de qué número pusiste, entonces puedes abrir la carpeta dev normalmente, tiki 3. Entonces ahí podemos ver que sí fue la 3. Entonces vamos a abrir vehicle, truck, definición, y aquí vamos a meter la definición que le pusimos el numerito. Aceptar, y listo, ya podemos cerrar acá. Esos dos archivos los podemos eliminar. El rar y el rar lo podemos también eliminar. Pasamos papelera. Y ahora vamos a probar en el juego.
listo, ya aquí vamos a encender el camión. Ahí tiene diferente encendido de motor. Vamos a pitar. Ahí pita diferente. Y también tiene obviamente sonidos diferentes. Entonces, bueno, ya espero que hayan aprendido algo. Cómo cambiar los sonidos. Bueno, comenten aquí abajito del video qué quieren ver, qué quieren aprender más que todo. Y pues bueno, saluditos a toda la gente allí que me ha enseñado cómo hacer cosas, pues que me ha enseñado prácticamente todo eso. Y bueno, me atreví a hacer este video porque no hay videos de cómo cambiar los sonidos y hay mucha gente me pregunta que cómo cambiar los sonidos y toda la vuelta. Entonces, pues aquí les enseño. Espero hayan aprendido y toda la cosa. Entonces, bueno, eso fue todo por hoy. Espero les haya gustado. Denle me gusta. Como ya les dije, comenten. Y listo, eso fue todo. ¿Qué más les puedo decir? Si quieren que les haga gameplays de juegos o no sé, de algo así, o enseñándoles algo que ustedes quieran aprender, o de que cómo editar un interior para la cámara 1, o que por ejemplo quieren ver cómo yo juego, así como subí un video manejando esa mula, también lo puedo hacer, pero tratando de que no me dé tanto lag, porque ya sé que eso es muy maluco. Entonces bueno, entonces bueno, hasta luego, chao chao.